Gabab, tulak kita. Ano mo yun oh, helmet mo. Pasok ka, bandang gitna. Tayo motor lane, motor lane. Dito tayo motor lane. Huwag kang papasok dyan. Baka mahuli ka dyan. Doon meron. Papa. Ay, Papa, ihatid na lang kita. Saan? Ay, dyan ka lang. Okay na? Okay na? Pasok kita dun, oh. Ipasok kita dun. Ha? Ay nga, ipasok kita dun. Hindi, ipasok kita. Sige. Hindi. Huwag mo ako bigyan. Pasok kita dun, oh. Baka malayo-layo ka pa eh. Hindi na natin. Kunti na lang eh. Dyan na lang. Okay, sige, ingat. Hindi, ingat. Sige, ingat ha.